Makapon Uraba Phau July Kunifan Phawbagi Mamang the Hunbada Asoiba Laitana Ningtina Pautok Lena Lok Pangam Laba Phau Saba 134 Saba 134 Thabiyu Asanga Matamgi Phau Thabana Sat Pangam Dabagi Kudong Tiba Mayok Nagani Saba 134 Phauham Sate Kambong Sate Chaksu Maitei Phogum Ningtizana Mahaulay Nongzu Nungsadasu Makaponde Amukang Sijanaraga Changyang Taubiyu Saba 134 Saba 134 Fangfam Panthoibi Sit House Koyatong Amadi Adom Adomgi Manangnak Padalairiba Tilhat Hitak Yonpum Dukan Sing Ahanba magtada 91.2 megahertz sa sandok sariba Diamond Radio gi thorom tabiriba singbu Nirmala Thangjam na taram noksari Hauzik thorom gi makha sa thajarakpada lanthok sari ngasigi Rashi Phal Amadi Matam gi Wapham Ahanbada lanthok sari ngasigi Rashi Phal Mes Rashi palamba thabak pangba famthol fangbagum Amadi palamba sel na chingba fangjabagi nungai ba numitni asawba thada u phinganu yaifagani Laisa pakhang singgi oina laibak fabadi watli Bris Rashi ngasi suning bathongani pukningda fawbadumak pangbada akai balairoi amadi nakna daba migi mateng lawwa fai akiba nangba yabadai chekshillo laisa pakhang singgi oina nungshiba phangjai Mithun Rashi nachananai gi amadi nachak naral chawkhotpa numitni jading hanthaba ngamjagani amadi miyangga mari faragani anamtan badi akiba phangani Laisa pakhang singgi oina nungshiba fangjagani Karkat Rashi napal tawbana yeknaba chawkhatpa nakthin naral mangjaba yaba numitni tapthau safagani lauching chawba migi pautak tadana hoya faganu laisa pakhang singgi oina pukning fathana layo Singharashi achauba thauram nattana atai lam khudingda chawna mai pakadaba numitni arang arak lipsinba faba amadi Afaba mingchat fangbai nungai balai laisa pakhang singgi oina ningbadi mapa chadi Kanya Rashi akhang ahai shadraba amadi oidaba fattaba thabakpu taudrabadi kiningai leite laibak sufai amadi lantum lakadaba lei asa tauba yagani laisa pakhang singgi oina ningba mapa chai Tula Rashi aningba thabak taubada khuloigani mikok thonggani amadi lainga kilamda chawna mai pakani haksang nungai miyamna jangani laisa pakhang singgi oina nungshi mari fai Brisik Rashi ngasi su laibak fawatta natana pukning penjaba lei afawa thabakta amadi mingchat tanbagi lamda thauna fudokpa matang chari matam manghangano laisa pakhang singgi oina ningba thonggani Dhanu Rashi sakhang daba migi pautak launingba amadi lam chatningba numitni maram khangdana hena hoya puba kanaroi nanggi oiba mina yanaba chatpa fagani laisa pakhang singgi oina khangba kalu Makar Rashi ningjaba pangbana chawkhatpa amadi sel thonggi lamda mai paksaba oigani miyamgi mateng pamladi fangani adubu pangladi lan mangjagani laisa pakhang singgi oina nungshiba fangjai Kumbha Rashi pairaki lausing chawba aruba thabak pangba amadi yeknaba lairamba mangkhiba numitni thajadana naknabana lan mayeng tahan bigani phinganu laisa pakhang singgi oina ingthabana yaifagani Aroibada Min Rashi marup mapangi wadi thoina kanaba numitni afaba marup khanba hayu yetnaramba lairabasu thauna laibana chawna mai pakchau haiba numitni laisa pakhang singgi oina ningba mapadi charoi
Matam Wapham puduna laksari. Nongju thadi hangoi gi matamni khangdabana haibani maitai kabi lakhini. Maitai gi kumsing thasing gi manungda inga ingensi nongju thani. Wapham asi ngasi ngarang khaktagi hekta chongthorok panate. Mi haurol dagi lairaklabani sagon naraklabani hauzi inga tha loishin khrabasu nongju tha sigi mapung oiba saruk ama oiriba ingen thagi mayai chanchilakpada ngairi aduna nongju tha sigi haunaba khongban lukpanda pukri mapanda pathi komthida hangoi singna mathi fonglakpa khongnarakpa songthok songsin tawrakpa haibasidi mahausani kumja thajatki lamchatni machatni Anauba nate ngakningai oide Manipurgi politics shu adumangai hauzik lairiba taramathoy shuba state assembly gi mikhal March Englishing aniga tara tareta pangthoklaga thadugi taramapanda assembly da protem speaker na election singbu house gi member sing oina wasak lahon khibadagi paragadi March taramapan Englishing ani kungani thoida taramathoy shuba assembly gi mapunsi loiragadabani maram aduna March taramapan Englishing ani kunganitoy gi mamangda anauba taranitoy shuba assembly amuk lingnabagi thabak tawram sing election gi notification thokpa mirep che lawsin ba scrutiny gi tawba withdrawal tawning basing tawna khraba matungda mikhal pangthokpa masigi result lauthokpana chingbagi thabak punamak mapung phana loisin haugadabani Masigi dama pangthoklagadaba election asigi mapung oiba thaubu oiriba Election Commission of India ECI gi maikaidagi laukhatpham thokpa thabak sing laukhatpa haukre ECI na pirakpa instructions sing dagi State Election Commissions bu mathau taba thabak sing pangthorakpa haure thaurang sing asi mathangi mikhal pangthokadaba matam khutna lamba fangjilakpadagi tangai fadana sem sanarakliba thabak ngaktani aduga masina maram oiduna ruling amasung opposition party sing yauna political party sing haiba pomnamakta toknarakpa chongsinnarakpa anoba party khutpu safongnarakpa party amaga amagagi marakta michang oinarakpa alliance front semnarakpa party masel gi marakta seat sharing tawnarakpana chingba political gi oiba adusu mikhal maya nakshilakpagi oiba anoba thaudok sing thorakpa haiba sidi masana tabani Manipurgi political gi puarida anauba mathil amamuk natte adungai January ing kungamatoi lising amaga chamapan humbudraga nithoida state sida mapung phaba state ama oirangai dagi haujik faubada Manipur State Assembly gi mikhal taramathoi lak pangthoktuna lakliba sigi manungda adumak thoktuna laklibani matungda suthorakhini Manipurna leibak sigi state ama oiraba makhai aduga leibak sigi lengak lona democracy oiriba faubadi adumak thorakadabasu mali Fibam sigi saknairaba college ki oja ama oirambagi mathakta Manipurgi singthanariba dramatics amasu oiramkhiba Gitchandra Tongbram GC Tongbra haina hainariba punsida tat macagi chanafam haibadugi paringda masagi khudong chababu fanglabadi mahaki miyamni haijaba miyoisingbusu nungai hangani khanbana ikai iki pumnamak kupsin khraba politician ayambana thangnarakadaba khongthangni masigumba ngaihak leitana fijol firal party hongbagi akanba chatnabi ama lairakliba leibak sigi democracy gi fajaraba maithongda angauba pakpadauna pakthok chaktorakpadagi leikidraba Rajiv Gandhi na Prime Minister oiringaida anti-defection law semduna ek onduna fauba chanhalakhi ek si hauzik fauba chatnari ek asi leina magi party singdagi defects taunaraktuna fanfa chongthok chongsin taunarakpagi thaudok aikoi shwaidasu thokiba kuidri anti-defection law gi malangda thobagi lengba otpa ngamdana longna takhiba kharasu yauri adubu eksigi wanglaba tekpal aduga khuraba langbu lanthokutuna natragana lithokutuna chongnaba honarakpa haibasidi leibak pumbagi maru oina Manipurgi politics ki machatni malemda leiriba khwaidagi kanba power singna fauba thingba ngamloidaba kokhanba yarroidaba politics ki
साथिरबा लैनानी लेबाक मियामगी माइकैदगिसु लाइचतसिगी मायोक्ता पांबै अमत्ता लैरोय खंगदबना हाइबनी मैतै कबि लाखिनी इसा फत्तबा चाउबा ngaइबा इवा फत्तबा सिबा ngaइबा हाइबदुनी पांबै लैते मकुम मथा योरकपदगी खोंगलकपा हंगोइगी मचिन कनाना मेलुनी असंगबा मखोंग कनाना फारुनी मसिनी ngasiगी पुजरकलिबा मतमतमगी वाफम